Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün fevralniñ 23-i, cumaertesi künü. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında sizlerge tarif etmege azırmız. Qırım sakinleri içün beş yıl işğal altında bu ğayet büyük müddet. Böyle Yuqarı Rada oturışı vaqtında Milliy Meclis reisi Refat Çubarov dedi. Bundan ğayrı, o, tekrar Ukraina prezidenti ve Yuqarı Radağa Ukrainanıñ Esas qanunına Qırım Muhtar Cumhuriyeti statusı aqqında deñişmeler kirsetmege muracaat etti. Zakrepleniye v Konstitutsiya Ukrainı krımskotatarskoy natsıonalnoy. Ukraina Esas Qanunında, Ukraina terkibinde Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında ve tamır halq olaraq bu muhtariyetni özegi qırımtatarlarnıñ olğanı pekitilüvi bizim devletimizge ve halqara ortaqlarımızğa yañı uquqiy aletler berecek. Ve bu Qırımnı Ukraina idaresi astında qaytarıluvda ğayet müim bir şey olacaq. Ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtta Ukraina prezidenti bu qanun leyhasını Yuqarı Radanıñ baqıluvına teklif eter. Meşur qırımtatarlarnıñ şerefine Kıyivde eki soqaq adı deñiştirilecek. Sormovskaya ve Zaslonova soqaqları yañı adları qırımtatar maarifçi İsmail Gaspralı ve Sovetler Birligi eki defa qaramanı sınavcı-uçucı Amethan Sultan olacaq. Bu dekommunizatsiya qanunı çerçivesinde yapılacaq. Soqaqlarnıñ yañı adları Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından teklif etildi. Bu Kyivniñ Darnitskaya bölgesiniñ soqaqları, eki soqaq belli Qırım şeerleri şerefine adlandırılğan Yaltinskaya, Simferopolskaya ve Sevastopolskaya soqaqları ile keşişkeni ğayet timsaliy oldı. Tek quvanmaq mülkün. Eki dane qırımtatarlarnıñ belli insanlarınıñ adlarını Kiyev şeerinde qoysalar soqaqlarğa, ebet, quvanacamız, ğururlanacamız ve bizim meselege, asıl da qırımtatarlarına yahşı baqqanlarını destekleycemiz biz de. Siyasiy mabüslerniñ imayecisi advokat Emil Kurbedinov Qırım advokatlar kollegiyası erkânında çıqarılmadı. Kollegiya azaları Kurbedinovnıñ altı yıl evelsi içtimaiy ağlarda paylaşqan yazılarında ekstremizmni körgeni sebebinden peyda olğan Rusiye Adliye nazirliginiñ talabını kerçekleştirmege red ettiler, çünki bu iddialarnı qanunsız dep kördiler. Bu aqta UATVge özü Emil Kurbedinov tarif etti. Qırımtatar advokat Emil Kurbedinov, İlmi Ümerov, Ahtem Çiygoz, Mıkola Semena ve daa bir sıra diger Qırım sakinlerine ve Ukraina vatandaşlarını imaye etti ve etmege devam ete. Şimdiki vaqıtta ise Qara deñizde zapt etilgen ukrain deñizcilerniñ davasında iştirak ete. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibine ukrain deñizcilerini Rusiye esirinden deral azat etilüvinde yardım etmek muracaat aman-aman 25 biñ imza topladı. Bunıñ ile daa 62 memleket bu meselede qol tutqanlarını bildirdiler. Bu aqta Ukraina prezidenti ile körüşüv vaqtında prezidentniñ ATO askerleriniñ reabilitatsiya meseleleri vekâletlisi Vadim Sviridenko haber etti. O, muracaatnıñ teşebbüsçilerinden birisidir. Petro Poroşenko özü de muracaatnı imzaladı ve fevralniñ yigirmisinde Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi Antonio Guterişge bermege vade etti. Це озброює українського президента. Bu şimdiki vaqıtta cebedeki askerler kibi Ukrainanıñ qorçalap emiyetleri büyük olğan ukrain prezidenti ve diplomatlarını silâlandıra demek mümkün. Qısqa müddet içinde bu qadar çoq imza toplanıldı. Bu, ukrain akimiyeti, cemaatçılıq içün bu mesele ne qadar müim olğanını köstere. Це всього за 5 днів було зібрано. Bu beş kün içinde toplanılğan imzalar daa da çoq olacaq. Bizim askerlerimiz ne qadar esirde olacaqlar, o qadar da biz areket etecekmiz. Це вже буде наше Prezident Petro Poroşenko Ukraina Yuqarı Radası Ukraina Esas qanunına deñişmeler kirsetilüvi aqqında qabul etken qararnı imzaladı. Bunı o, Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı silâlı tecavuzınıñ beşinci yıllığına bağışlanğan Yuqarı Radanıñ nevbetten tış oturışında yaptı. Сьогодні тут, у Верховній Раді України. Bugün mında, Ukraina Yuqarı Radasında epiñizniñ ögünde daa bir kere öz adımdan ve bütün Avropa Birligi adından tekrarlay bilem, biz siz ile ve sizge ileride de yardım etmege isteymiz. Birleşme aqqında añlaşmanıñ ilk sözlerini daa bir kere tasdıqlamağa isteyim, Avropa Birligi Ukrainanıñ ıntıluvlarını qabul ete ve onıñ Avropa saylavlarına qol tuta. Avropa iç bir vaqıt Rusiye tarafından Qırımnıñ ilhaqını tanımaycaq ve Kreml öz mecburiyetlerini yerine ketirmegence sanktsiyalarnı da lâğu etmeycek. Ve bunıñ ile Avropa Birligi iç bir vaqıt Azaq deñizdeki tecavuziy areketlerni qabul etmeycek. Ne pizniše 2023 roku. 2023 senesine qadar Avropa Birligi azası olmaq içün ariza berilecek ve NATO azası olmaq içün areketler planını alınacaq. Bu bizim umumiy vazifemiz, Rusiyege baqmaycamız ve ondan izin degen kibi şey asla da almaycamız. Bizim öz yolumız bar ve biz özümiz qarar alamız. Telükesizlik hızmeti Ukraina prezidenti saylavlarına Rusiyeniñ irişüv ıntıluvlarınıñ aldını aldı. Ukraina Telükesizlik hızmeti reis muavini Viktor Kononenko idare hadimleri saylav piramidası dep adlandırılğan plannıñ üstüni açqanlarını haber etti. Onıñ sözlerine köre, cinaiy areketler teşkilâtçısı halqara mebüslerden birisi, soyadını bildirmedi, amma prezident vazifesine namzet köstermegen şahıs olğanını qayd etti. Plannı Kreml ile işbirlik yapqan em Rusiye vatandaşları, em ukrainler kerçekleştirmek kerek ediler, para berip koordinatorlarını toplay ediler, bular ise soñra kerekli namzetke rey berecek yerli sakinlerni qıdıra edi. Bu afta Vaşingtonda Kök yüzlügi qaramanları añıldı. Hatıra merasimi Ukrainadaki Golodomor qurbanları abidesi yanında ötkerildi. 150 cemaat teşkilâtı ve diniy erbaplar iştirak etti. Olar qırımtatar ve Ukraina bayraqlarını yaydırdı, çıraqlar yaqtı ve 2014 senesi Maydandaki facialı vaqialar iştirakçileriniñ hatırasına dua oqudılar. Rusiyeniñ Keriç boğazındaki tecavuzı sebebinden Avropa Birligi oña qarşı yañı sanktsiyalar qoya bile. Bu aqta Avropa Birligi tışqı siyaset ve telükesizlik meseleleri temsilcisi Federika Mogerini bildirdi. Al-azırda Brükselde Avropa Birligi tışqı işler nazirleriniñ körüşüvi keçti. Kün tertibinde Ukraina, Suriye ve Venesueladaki vaziyetlerniñ muzakeresi. Ayrıca tışqı işler nazirleri Ukraina siyasiy mabüsleriniñ azat etilüvi, Ukrainadaki islâatlar ilerilevi ve Kremlge qarşı sanktsiyalar qoyuluvı kibi meselelerni baqtılar. Qara deñiz bölgesinde gemicilik telükesizligi ve serbestligi, Ukrainadaki islâatlar ve saylavlarnıñ qorçalavı. Böyle sualler Avropa Birliginde Ukraina dostları ve Ukraina adlı resmiy olmağan körüşüv vaqtında muzakere etildi. Körüşüv Brükselde ötkerildi, bu yerde Ukraina Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin de iştirak etti. O, ukrain siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi içün halqara toplulığına Kremlge sıqıştıruvını devam etmege rica etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!